Proses kapal keluar dari jeti PT IMIP. Di sini banyak sekali kapal, bro, ya. Banyak. Di sini ada takbut tongkang yang lagi bongkar or. Di sana ada jeti lagi yang mana tengah laut. Terus di sana ujung pulau ada hotel. Terus ini kapal proses keluar lagi. Ini jeti habis pembongkaran or dari kapal ini yang proses keluar. Dan ini adalah kren, ini yang bongkar or tadi. Yang di sana kerennya gentry lagi bongkar batu bara dari kapal. Terus dia dibuang di kompeor ada corong sana. Terus dia melalui itu ada jembatan mengalir dia ke sana. Terus dia tumpahnya di bawah situ, tapi lagi nggak ada ya. Nggak ada. Dia terus ke pabrik. Oke teman-teman, bagi yang nonton video ini jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, untuk pemula channel. Ini ori real ya teman-teman ya. Dan ini saya lagi di kren ya, di kren. Oke teman-teman, terima kasih yang nonton. Jangan lupa, sekali lagi jangan lupa like, comment, share, jangan lupa subscribe ya. Terima kasih. Sampai jumpa, sampai bertemu kembali.